Tanyoe malam nyoe mak, tajak keunoe taciek deungoe bacut. Peue teuma sebenarnya nyang paleng peunteng dalam udeb geutanyoe di dunia nyoe? Nyang paleng peunteng adalah agama. Meunyoe agama teutat, peue teuma nyang na bak geutanyoe nyoe akan menjadi bumerang dalam kehidupan geutanyoe. Beutôi-beutôi bumerang. Na aneuk, aneuk nyoe jeuet keu malapetaka. Na harta, harta jeuet keu malapetaka. Watée geutanyoe ka gadôh agama sajan teuh, meunyoe agama ka maté, nyan nyang udeb donya. Meunyoe maté agama, nyang udeb adalah donya. Meunyoe ka udeb donya, inilah kesempatan besar daripada syaitan. Peue keuseumpatan syaitan? Ipeugalak tanyoe keu donya. Watée galak keu donya, maka hilanglah keupeuntengan agama bak geutanyoe. Sedangkan dalam Al-Quran geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Takutilah, Muhammad, lihatlah siapa sebenarnya yang mengkhianati agama lôn. Meunyoe mantong pengkhianat nyan udeb, Muhammad, maka Islam nyoe hana akan berjaya. Islam hana berjalan. Jangan biarkan para pengkhianat itu bergentayangan di ateueh rhueng dunia nyan, Muhammad. Meunyoe awaknyan hana gata naseuhat, maka mereka akan mengkhianati agama lôn, dikhianati agama gata. Ci kalon Muhammad padum droe ka abéh syahid ureuëng. Jai that-that ka sahabat gata nyang ka syahid. Dum aneuëk yatim nyang ka teutiek-tiek dalam nanggroe. Dum ureuëng janda nyang uroe nyoe hana lé lakoe. Sayang Muhammad, perjuangan awak nyoe sia-sia. Kalau seandainya para pengkhianat itu dibiarkan masa berjayanya dalam dunia. Nabi hireuen geuh. Ya Allah, kiban maksud pengkhianat agama? Dudoe neukheun lé Allah Taala, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah kamu, Muhammad, siapa pengkhianat agama? Mereka yang tak sayang kepada anak yatim, mereka itu pengkhianat agama lôn. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," orang yang tak sayang kepada fakir miskin, yang tidak mau berbagi kasih sayang dengan fakir miskin, maka awaknyan pengkhianat agama lôn. Meunoe neupeugah lé Allah. Peue pasai hana tasayang keu aneuk yatim jeuet keu peungkhianat? Mak, keujadian nyata uroe nyoe bak, meunyoe aneuk yatim hana soe peubeuet. Ilôn ateueh nama pribadi bék jeuet droe lôn keu peungkhianat. Lôn malam nyoe lôn peugah haba keu droeneuh bék takhianat tanyoe agama Allah. Dan saya, ya Allah, bukan pengkhianat. Ya Allah, lôn kon pengkhianat. Ya Rasulullah, lôn kon pengkhianat. Wahai malaikat, neucatat siat, lôn kon pengkhianat. Lôn hana lôn khianati agama Allah. Ateueh nama dubna nyang mampu lôn, lôn ajak teman-teman uroe nyoe nyang ka trép, teutapi hana lôn ajak di ateueh kapasitas secara umum ataupun tempat terbuka. Saya bisik di telinga demi telinga, bacut-bacut. Ilôn mak na aneuk yatim lôn i dayah. Teukeudi meunyo na aneuk yatim inoe di Keureukue, neubri keu lôn sidroe dua droe, ataupun barangkadub droe nyang agam, lôn tuek. Ho lôn mé, hana lôn peubloe, hana lôn peugala. Nyang jelas, aneuk nyan lôn puwoe keudéh u Jeunieb ataupun jak intat. Meunyo memang awak nyoe han seumpat ijak bak dayah rayeuk-rayeuk, kareuna biaya kadang, bah tapeutimang ilée bak dayah nyang ubit-bit. Lôn uroe nyoe na lôn tampông aneuk yatim nyang memang jih keupingin untuk ibeuet, supaya lôn bék jeuet keu peungkhianat. Dan siapa saja yang mau bergabung, maka silahkan, nyan ateueh nama pribadi. Nyoe lôn jak nyoe malam nyoe, mak, lôn na peue lôn peuyak lakée bak droeneuh. Peue teuma lôn lakée, nyoe malam nyoe kôb jai ureuëng, lôn kuak lakée péng. Watée meuminét treuk. Padub Abiya keuneuk lakée péng bak kamoe? Ubé-bé neutem bi. Dubna kamoe bri, nyan hana kutu'oh jaweueb, tapi tapeugah peubandingan mantong kamoe jok. Na deungoe beugét? Keunoe neu-eu lé mandum bèk teungiek-ngiek. Teungoh dawa lom. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, panitia siap-siap, hue céléng na tadrek. Meunyo gohlom tajok hue bèk lé neuhue, kok salah jok ndrek. Hai tahue lé lhèe goe. Sabab meunyo dit, sadruk kuyue jak lom. Nyoe beuseb sigoe peugah, tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng yö keu Allah. Dan ka tateu'oh beu masalah, mubacut, jangan fokus terhadap dunia. Dunia ini penting, tetapi jadikan ini dunia sebagai modal akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Barô lheueh lôn peugah, sipeue, "Rabbana zalamna wa illam taghfir lana," gohlom, "wa tarhamna," gohlom, "lanakunanna minal khasirin." Nyan tameudoa bak Allah bèk rôh geutanyoe. Gambaran keu neubi sumbangan malam nyoe. Keupeue sumbangan nyan? Nyan keu ata nyang neunonton bunoe. Untuk pergerakan BMU Peduli. Lôn hue céléng lawét nyoe mak keu BMU. Meunyoe ureuëng nyoe ka lheueh geujak, aneuëk-aneuëk droen ka lheueh geujak u dayah. Nyoe lôn lakée meuáh bak abang-abang bandum, lôn duek kon lôn peuabu-abu droe lôn. Lôn duek kon meuteuoh lôn, ka lagée nyoe meuteuoh lôn, lôn duek. Lôn duek ikeue droeneuh, mak, lôn lakée meuáh. Pakon lôn duek? Kareuna hana seuhat. Payah lôn peugah, bék sampai timbul fitnah bak ureuëng droeneuh. Peue Abiya muda geuthak mantong peue geuduek geupeutuha-tuha droe. Tang-tang ka abu raya-raya. Kon. Hana seuhat lôn. Teungoh hana seuhat, nyang kubri buet ti hanjeuet lôn teubiet. Lôn ka lôn cok keusimpulan hana lôn jak thon nyoe. Alasan ka seb dan leubeh alasan. Dayah ka na, aneuëk miet ka na meu-200 droe, aneuëk rantô dum ka i dayah, én ukoran lôn ka ramé that-that nyan. Meunyoe teukeudi hana lôn jak ka mupeue peubuet. Dan ka lôn peugah baroe jih, meunyoe aneuëk rantô ka na i dayah lôn, maka lôn mundur daripada mimbar lagée nyoe, akan tamita ureuëng laén. Dakwah hana peumaté, akan tamita ureuëng laén untuk jak. Biarlah ureuëng laén nyang jak, lôn duek lôn di dayah untuk lôn sambong peue nyang geupeugah lé mubalek. Meunan nyang ka lôn peugah. Keunyataan mak uroe nyoe mantong lôn jak. Teuingat lôn that-that, lôn peugah haba jameun i Tambun Baru, teuingat keu mantong. Han tuwoe ku, pakon, gura pidato watée nyan inan. Teumantong gadih-gadih ku. Ha, teumantong gadih-gadih lôn lé. Ha. Paih malam nyan malam ipeuék minyeuk phon. Meuhambo barang. Tunu ku Abu Dok. Paneuk igoe ku. Dijé ata ka na teungeut han seb. Ureuëng pancéng kôb le ku hambo ju. Nyan tieb malam na. Peugah haba lalong kiek pu balée sirong. Pu balée singét, balée awai. Entah balée padum thon nyang ka u likot, inoe cit. Lôn peugah haba bak balée Abi. Allahummaghfir lahu warhamhu keu Abi. Lagée haba nyan cit. Lôn peugah haba i Jangka. Bak gampông Walid, na dua lhée goe, lagée haba nyan cit. Nyang na lôn ateueh trok ateueh podium, nyan hana meuné ju hana meukot-meukot, beu-beu masalah ka brigén lôn lé. Jadi nyang beungéh lôn that-that, Aceh kaya, ureuëng Aceh gasien. Nyoe droe ku nyang hai kupike. Kan hai kupike keu gob tok, droe-droe aku. Sabab teuh gasien gob ilôn pih hana masa. Tantu tu. Meugah-meugah i Aceh na meuh that. Meugah i Aceh kan nyang i Gumpang, ha, ipeugah nyan lam Gunong Gumpang meuh mandum. Meunyo teukeudi le that meuh inan, meuteubiet trok u luwa nyan pih tan. Inék geutanyoe nyoe kaya geuh baroe jih, 26 kilo meuh, pat i Jakarta geukeubah. Bak tameh geulhat. Bak tameh u nek tanyoe jeumeuh. Kaya geuh. Meugak pike tan keu donya, geujok keu neugara. Pakon geujok keu neugara? Ngat mulia nanggroe Indonesia. Mah hana iakui sagai. Nyang inan weueh kubacut. Hana brat, tapi meutien-tien. Sakitnya tu di sini. Ya. 26 kilo meuh, pat i Monas geulhat. Ngat na lambang neugara Indonesia. Beudôh cok meuh pat laén bacut, bacut sapat jak peuduek na 36 kilo. Ho ka wakah beh hana pat meuh. Idih. Ipai Jakarta jak cok, bèk peugah-peugah han sép jeulamé. Hai tadeungoe lé haba han sép jeulamé. Lakèe idéh bak Bapak Jokowi meusikilo, weuek dua-dua mayam sapo trok keunoe. Nyang penting, geutanyoe beutingat, nyan ata nèk teubarô jih. Nèk tanyoe meugah-meugah ék geubloe kapai. Lheueh prang 350 thon geumuprang, abéh prang, nyan lheueh prang, nyang hana prang lé kiban. Lheueh prang geumeuripée-ripée péng geubloe peusawat dua boh, Seulawah 1, Seulawah 2, nyan sumbangan ureuëng Aceh geujok keu peumeurintah Indonesia. Pakon? Bék ikira Indonesia nyoe nanggroe hina. Hubbul, peue nan ni? Hubbul watan minal iman. Mencintai tanah kelahiran adalah bahagian daripada iman. Nék geutanyoe geuamalkan ata nyan. Óh lheueh nyan teuingat keu nék geutanyoe, peujuangan ukeue nyoe gohlom saoh. Geubeudôh nék geutanyoe geujak u Meukah, geujak haji. Sampai watée nyan Aceh diboh nan Seuramoe Meukah. Kon gara-gara na tanoh ureuëng Aceh di Meukah. Kon gara-gara na Baitul Asyi. Aceh nyoe nan Seuramoe Meukah, sagai-sagai kon. Pakon cit Aceh geuboh nan Seuramoe Meukah? Karena seluruh penduduk Asia nyang reuncana jak u Meukah jak u haji, dari India jak keunoe ilée. Dari India, Cina, nyan ateueh nama nanggroe dalam wilayah Asia, jak rot Aceh, rot laôt Aceh jak. Intang teuh geuék kapai, i labuhan haji di Aceh Selatan. Man pakon rot noe geujak? Inoe teungku ureuëng além. Teungku Chik di Anjong nyang peurunoe ureuëng jak u haji. Geupeurunoe manasik haji, geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe cara rhom jamarah. Ka lheueh malém-malém ureuëng mandum, barô ék kapai jak keudeh u haji. Dari tanoh Aceh geugilho trok keudeh u Meukah, geukheun treuk Aceh Seuramoe Meukah. Mulia ureuëng Aceh, geuciptakan seujarah, geubloe tanoh ipat di Meukah, geuboh nan Baitul Asyi, tanyoe aneuëk cucoe uroe nyoe tareumpok nikmati, karena sesuai dengan janji Allah nyang ka jeuet bék kriet. "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad." Takeubah bak Allah sama dengan akan abadi, takeubah bak droe teuh nyan akan binasa. Nék teuh nyang wakaf, tanyoe nyang cok hasil. Nék tanyoe geujak u haji jameun, dub nyang geumé péng, meunyo abéh ka abéh, meunyo hana abéh geukeubah. Hana puwoe lé. Ka lagée geutanyoe jak u haji uroe nyoe, ék-ék unta puwoe. Peue nyang teumé? Bulo inoe gampông kon. Nyang até tangieng ka hana mampu lé. Nyan péng Baitul Asyi nyan teuibi meuteue ukuran 5-5 juta sapo na ureuëng Saran. Ureuëng Saran nyan pih hana reuncana bi cit that. Keupeue man tacok, geutanyoe mandum tacok 3 juta, mantong 2 juta takeubah ngon rehab hotel. Ikei meunyo ikoh-koh cok kah di mandum. Sang-sang ata abu geukeubah. Kriet. Ureuëng jameun geuteupeue, nyoe neudeungoe nyang kupeugah gampông. Nyoe tujuan kupeugah nyoe ngat le péng that treuk. Bék hana moh, bék silap neuban deungoe. Nam phom boh? Ha, nyoe hana kuhu-hu céléng lé. Pakon kupeuguru ilée ngon meuoh iteubiet. Bék lagée tathon ék linot lam pacok trieng, teulheueh ukée-ukée lé iteubiet. Kon geulong. Lé ureuëng jameun geubloe tanoh i Meukah, nyang cok hasil geutanyoe. Dan rahmat ata ureuëng nyan peubuet, uroe nyoe trok keu geutanyoe uroe nyoe. Dan inilah nampak kekuatan Islam dulu. Kenapa? Kenapa Islam tempo dulu kuat? Karena ekonomi ureuëng Islam kuat. Ureuëng jameun hana ya geusumbang péng. Nyan geumita péng uroe malam geusumbang keu agama. Barojéh. Nyang ka jeuet agama barojéh keu. Watée kafé ineuk tamong lam nanggroe ureuëng Islam, watée kafé reuncana ineuk jak goyang ekonomi Islam, lakée ma, ka lheueh Inggréh jameun. Itamong keunoe u Aceh, ijak geureutak ureuëng Aceh, ijak lakée bloe saboh sagoe nanggroe Aceh. Deungon cara gara-gara na geumutang péng biôk lé Raja Aceh barojéh, lé Sultan Johan Mughiyat Syah. Sultan Alaiddin Johan Mughiyat Syah na geumutang bak Inggréh biôk. Teulat geubayeue, ibeudôh Inggréh diancam keurajeuen Aceh. Ipeugah meunyo han ék geubayeue icok nanggroe. Geubeudôh Raja Aceh geujak meungadu bak ulama. Lé Teungku Chik di Anjong geucok keusimpulan, marwah Aceh meusti diselamatkan. Islam, meunyo andai kata Aceh hana seulamat, Islam di Asia nyoe akan gadôh. Hék that ka geupeujuang bak geupeucahdat ureuëng. Geubeudôh Teungku Chik di Anjong, geupasang badan ateueh nama keupribadian gobnyan. Geumohon bak Allah Taala ateueh nama pribadi, "Ya Allah, bék neupeumalée Islam. Meunyo malée Aceh, malée Islam, ya Allah. Lôn mohon kon untuk pribadi, tetapi untuk kepentingan umat Muhammad, ya Allah. Jadikan ini makanan sebagai emas, jadikan itu pasir sebagai perak." Anoe geukot di pasi, singoh beungoh perak jeuet. Barojéh. Neudeungoe lé, barojéh nyoe bék nak kot anoe singoh idéh. Makanan nyang na lam tabak meuubah jeuet keu méuh. Putra na nyang makan, putra nyang meuubah keu méuh. Makanan nyang na lam tabak hadiah raja. Lé Teungku Chik di Anjong dihadiah keu gobnyan kuéh. Watée geuhadiah balek keu raja ngat ijak bayeue utang, méuh. Putra asoe tabak nyan beu, tabak-tabak beurubah jeuet keu méuh, asoe tabak mandum méuh. Meuseuka saboh tabak, man saboh tabak aju méuh. Neuci bayang meuseuka saboh tabak jeuet keu méuh. Padum yum hana tanoh peugah. Nyan méuh murni ata jeuet keu droe. Kon ata takuah. Na geujok lam tabak bhôi eungkôt. Geujok bhôi, watée dudoe jeuet keu méuh. Ubena raya, bhôi eungkôt jameun ubena ma. Tujoh tapajoh, u gohlom habéh. Keu karah jameun, ubé-bé boh u. Mandum jeuet keu méuh, baroe jih. Ban geungieng méuh jai that-that, geupeuék utosan keudeh u Inggréh. Padub utang kah, ngon kubayeue. Watée ijak awak Inggréh ipike pura-pura. Geutanyong padum utang saboh tabak geujok méuh. Glah utang. Dudoe le that peue ipeugah lé raja Inggréh geulakée bloe. Nyan kah lagée bajée nyan ju bék lé kasôi kupiah padum yum keuh. Baroe jih! Uroe nyoe ureuëng Aceh, kon ureuëng Aceh tok. Ureuëng Islam nyang na dalam donya nyoe uroe nyoe ka meuklé éb. Pakon? Geutanyoe uroe nyoe ka salah persepsi. Ingieng lé kafé baroe jih. Pakon ilée ureuëng Islam nyoe sabe-sabe diprang, sabe-sabe han talok. Masa Abu Lahab kon, teuntra meuleumpah jai awaknyan, péng le awaknyan. Umar bin Abdissalam bukan orang biasa. Sadub kaya Umar bin Abdissalam deungon Utsman bin Affan. Meunyoe dalam Islam peurtama watée awai Utsman bin Affan, ureuëng kaya nyang bi dana untuk lawan kafé. Meunyoe dalam kawan Abu Lahab, teumasok nyang bantu Abu Lahab, nyang mengucurkan dana peperangan, Umar bin Abdissalam. Gawat-gawat that péng bagi lakée bloe ureuëng. Teutapi hana pernah meunang kafé. Pakon? I kafé diandalkan keukuatan satu. Ureuëng Islam geuandalkan semuanya. Nang keujeuet kiban geupeugah dah. Susah dah kupeugah bang ureuëng droe hana deungoe. Nang keujeuet geukheun, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cara kepemimpinan Rasulullah, Rasulullah mampu geutamong dalam até mandum sahabat. Ureuëng kaya geuyue jok péng. Ureuëng gasien geuyue jok teunaga. Aneuëk muda geupakat muprang. Ureuëng inong geuyue magun. Ureuëng malém neuyue seumeubeuet. Nyang carông-carông geulantik lé Rasulullah juru peundidikan. Lagée soe nan geuh, nyang jak keudeh u Yaman, Mu'ad bin Jabal deungon Abu Musa Asy'ari, nyan menteri pendidikan Rasulullah. Nabi mantong na geuyue jak ureuëng nyoe geuyue seumeubeuet. Artinya geuyue sumbangkan apa yang kamu ada, apa yang kamu miliki, berikan itu untuk agama. Nyoe ata nyoe teungku hana bak kafé. Kafé deungon keusombongan ijak, ikira droe kaya, ijak prang ureuëng Islam, keu leumbot papai. Neupeugah lé Allah, ureuëng jameun nyoe ka jameun kon ka geupeugah, nang keujeuet dudoe geulawan. Kafé phon dimeuripée-ripée péng untuk diprang Islam. Óh watée dudoe geupeubucok rahsia lé Allah bak Nabi Muhammad. Muhammad, peugah that bak awak nyoe meunyoe peureulée beubeurhasil. Peugah that bak hamba-hamba lôn. Nyoe lôn bri thée bak gata Muhammad soe kafé. "Walan yarda angkal yahudu walan nasara" nyata ka jeulaih. Kafé Yahudi Nasrani hana seunang keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe gohlom taakui lagée jih peubuet, hana tatamong lam agama jih hana masalah. Nyang peunteng udeb geutanyoe beulagée udeb jih. Meunyoe jih iwét-wét meusaboh nyan hana payah ibadat, geutanyoe beulagée awaknyan. Dipeubeubaih keuadaan. Kiban cara dipeubeubaih keuadaan? Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Allah. "Walladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Hai, beutatu'oh, pakon uroe nyoe ureuëng Islam rata lungkiek teuhinakan? Walaupun Nabi ka lheueh geupeugah, akhé donya singoh ureuëng Islam dipriek-priek, ureuëng Islam singoh iték-ték, hana ureuëng nyang bantu, ureuëng Islam singoh dilecehkan, agama kalian dihinakan, kitab suci kalian akan diobrak-abrik. Hana yum kawat droe keu singoh. Pakon ya Rasulullah? Keunong peunyakét taun. Putra peunyakét taun nyan ya Rasulullah. Asabakum wahan, wahnun. Peunyakét taun ngon bagang phon. Putra peunyakét taun, hubbud dunya wa kahiratul maut. Cinta dunia, benci kematian. Ini berbahaya bagi Islam. Nyang keujeuet ureuëng Islam uroe hana yo keu maté. Dan tanyoe ureuëng Islam hana peureulée tapeuyo droe keu maté. Dan bék mita maté nyan, karena maté nyan hana payah mita na keudroe. Bék treuk jak peusahop-peusahop, jak dong bak simpang peuet. Pakon? Islam lôn. Nyan teulheueh igoe neuh. Mato nyan ka mato-mato, mato biet-biet. Meuninggai teuk. Keu maté hana peureulée tapeuyo droe, karena ngon maté nyoe tanyoe trok tawoe bak ridha Allah. Ngon maté nyoe tanyoe trok tawoe bak ridha Allah. Ureuëng Islam ureuëng hana yo keu maté, artinya bak mempertahankan kebenaran. Lebih baik maté geutanyoe asai seulamat agama. Neupeugah lé Allah, ubena kafé beutaturi lé geutanyoe. Ya, sesungguhnya, putra sesungguhnya, ureuëng kafé, wa ammal ladzina kafaru, pergerakan mereka itu kafir, wahai Muhammad, yunfiqu amwalahum. Kenapa mereka bisa hebat? Nyoe watée prang phon talo ureuëng Islam. Pakon awaknyan jeuet ék peutalo ureuëng Islam? Awaknyan dimeuripée-ripée péng. Awaknyan seumangat luar biasa. Lé ureuëng Islam watée nyan gohlom begitu berpengalaman. Phon-phon gu. Watée phon-phon awaknyan sibrôk akai droe, ipeusahop, imeurô-rô péng, dipeu-upah, meunyoe ék kapoh Muhammad, meunyoe ék kapeumaté Muhammad, nyoe pat méuh saboh tông cok keu kah. Kon na ipeugah seminar jameun lé Abu Lahab. Nyang tadeungoe lé geutanyoe dalam kitab Khulasah, ijeuet korbankan péng untuk dipanco agama Allah. Ikorbankan méuh untuk dipanco agama Allah. Neupeugah lé Allah, kafé-kafé nyang na nyan, kafé-kafé nyang na lam donya nyoe, mereka sepakat menghimpunkan donasinya. Mereka menghimpunkan uang seberapa banyak yang mereka punya. Hana yo-yo bak itiek péng. Itiek sijuta, 2 juta, meunyoe bahasa geutanyoe. Dub nyang na itiek. Keupeue tujuan? Liyusaddu an sabilillah. Karena mereka ingin menghancurkan agama Allah. Ini panco Islam. Icok péng jak bagi-bagi keu ureuëng Islam kon. Mereka bukan sosial, tetapi mereka ingin menghancurkan Islam. Oh, watée dudoe tanyoe mutang jasa, watée dudoe geutanyoe macam-macam. Na neukalon kiban ipeugah laôt. Lé ipeugah rumoh biôk sapat basa tsunami, óh lheueh nyan peugah jih binéh basi, ipula nyoe, ipula jih. Dudoe ipeugah geutanyoe nyoe payah beuna hiburan. Akhirnya aneuk ureuëng Islam terjebak. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka rhot dalam pikeran awaknyan. Makanya malam nyoe, meunyoe kafé dipeuhabéh péng untuk dipanco agama Allah, lôn keuneuk kalon malam nyoe. Saya pribadi ingin melihat umat Muhammad, hamba Allah, yang sayang terhadap agama pribadi droe teuh, yang sayang kepada agama aneuk teuh. Malam nyoe mak, kafé dimeuhabéh bak, ipeusapat péng di prang Islam. Tanyoe uroe nyoe, taci malam nyoe sigoe, ka hana sabe-sabe. Ci peusapat péng malam nyoe untuk lawan kafé. Kalau kafé menghimpunkan uang untuk menghancurkan Islam, peugah bak Allah, bak Allah malam nyoe, "Ya Allah, nyoe pat péng lôn malam nyoe, ya Allah. Kulawan kafé nyan. Meunyoe jih dipeusapat péng untuk direuleuh Islam, maka lôn kupeusapat péng malam nyoe. Lôn atas nama pribadi, kamoe malam nyoe, ya Allah, kamoe peumeusapat péng untuk kamoe peukong agama Droeneuh, ya Allah." Ka jeuet jak? Ho ka panitia, ka jeuet jak? Taneuk ngieng ngon peue keu, peue ngon 2 ribée putôh, peue ngon 5 ribée brôk, ci ngieng. Jak bagah bèk sampai teulat nyoe. Nyoe dang-dang iwoe jeleng, ha? Meunyoe le meureumpok, kupeutrok teungoh 12, meunyoe hana, hana kusambong lé. Beujai-jai neujok mak. Keupeue abéh péng nyan? Kon keu lôn mi. Lôn na dayah, lôn hantom lôn hue jeleng. Pribadi lôn ka lôn peudong dayah, ubé mampu lôn, lôn peujak. Meunyoe na ngon lôn sidroe dua hamba Allah umat Nabi Muhammad nyang jak u dayah, geujak bantu aneuk miet nyoe, geujak bantu dayah, silahkan. Tetapi nyang lôn mita péng uroe nyoe mak untuk BMU. Pergerakan BMU. Pakon BMU nyoe uroe nyoe lahé? Termasuk ini adalah buah pikiran Ayah Sop. Mutiara nyang na dalam pikiran ayah, dengan restu daripada abu-abu, akhirnya lahé BMU. Putra tugaih BMU, uroe nyoe nyang kana tugaih BMU, taci peugöt rumoh aneuk yatim, rumoh fakir miskin bacut-bacut. Dan alhamdulillah, bunoe panitia na geusantun aneuk yatim. Peureulée aneuk yatim nyoe talindungi, awak nyoe bék brôk akai. Toke-toke sabe uroe nyoe mak, rata-rata aneuk yatim hana pendidikan. Nyang le peurampok uroe nyoe dari ureuëng Islam adalah ureuëng Islam nyang gasien, nyang ayah gobnyan han geubri pendidikan. Maka aneuk nyoe mesti diselamatkan. Wajar geupeugah lé Allah, Meunyoe aneuk yatim nyan hana teulindungi, ureuëng gasien hana talindungi Muhammad, maka awak nyoe jeuet keu peungkhianat Islam singoh. Ayah jih ka meuninggai, ibeudôh kafé dijak fitnah. Ipeugah, "Hai, yah kah ka maté, na katukot." Ipakat muprang lé awaknyan. Awaknyan mantong udeb ka ngieng ubena rumoh. Nabi sebagai panglima prang bertanggung jawab terhadap rakyat geuh, bertanggung jawab terhadap tentara geuh, terhadap aneuk buah geuh, terhadap prajurit nyang ka syahid. Geubileung aneuk yatim lé Rasulullah. Nyang keujeuet harta ghanimah nyang na bak Nabi geubagi-bagi keu aneuk yatim. Geubileung aneuk yatim. Nyan tho, pulan, na aneuk yatim di rumoh? Na. Padum droe? Seukian droe. Geucok harta ghanimah ata Nabi 20. Peue geukheun ata Nabi nyang seupeurlimong daripada bahagian nyang geuyue jok dari ghanimah, geucok ata nyan lé Nabi, geujok keu aneuk yatim, geujok keu fakir miskin. Nyoe ban untuk geulindong bék jeuet keu peungkhianat. Karena aneuk yatim nyoe jih lugu. Aneuk yatim ureuëng gasien, gobnyan bagaih that teupeungaroh. Aneuk gobnyan meuninggai bak imuprang. Ibeudôh kafé jak sah bak punyueng mai. Na neungieng cupo. Aneuk droen ka maté keu nyan ilée. Ipakat muprang lé awaknyan. Na neu ubena ka rumoh, awak pakat aneuk droen. Aneuk droen na empat manyét. Mangkiban kupeugöt. Nyoe empat. Nyoe empat jeuet lôn jok. Nyoe empat kujok keu droeneuh. Man ka awak pakat aneuk lôn bagi, nyan pulang bak droeneuh. Ijok budé sikrek di ma aju. Nyoe teungku filem-filem nyang akan dipeulaku lé para peungkhianat-peungkhianat. Maka malam nyoe geutanyoe taci bantu umat Nabi Muhammad. Rasulullah hana sempat geupeugöt rumoh pribadi beuh. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh dan beutateupeue lé tanyoe mandum, neupeugah bak aneuk neuh. Bak aneuk droeneuh nyang ubit-bit nyan hana gét teungoh deungoe haba lôn malam nyoe. Rasulullah sampai ngon wafeuet hana sempat geupeugöt rumoh. Pakon? Sibok ngon geupeugöt rumoh aneuk yatim, sibok ngon geubi makanan keupada fakir miskin nyang aneuk ureuëng nyan ka syahid dalam peperangan. Rasulullah teuladan nyang bagus. Beda tanyoe uroe nyoe, tapeugah droe umat Nabi Muhammad, peugah sayang keu Nabi, aneuk yatim deuk-deuk droe, peugah sayang keu Rasulullah, Nabi pahlawan ureuëng gasien, Nabi ayah aneuk yatim. Itanyoe awai tapeuleueh rumoh droe teuh, dudoe beulureueh rumoh aneuk yatim. Takheun lé geutanyoe. Nyata droeneuh peugah ka beutôi ya biya. Teuma soe, mai droeneuh soe? Jeuet cit, neutanyong soe, mai tanyong soe. Na ureuëng uroe nyoe alergi deungon agama Allah. Peuraturan-peuraturan droe teuh. Tanyoe tapeugah droe Islam, tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Watée tatham aneuk droeneuh, han tabi buka aurat, beungéh ni droeneuh keu ureuëng tham. Pakon ilée beungéh neuh? Aneuk dara-dara geutanyoe, aneuk muda geutanyoe, watée tapeugah nyan, bék lagée nyan neuh, malée that Rasulullah. Hai mak, hai bang, hai ayah, hai aneuk muda, jangan lagi engkau permalukan Rasulullah. Ka seb malée-malée nyang ka. Singoh uroe kiamat watée geusidang tanyoe lé Allah. Peurintah Allah, tanyoe geuyue sayang keu Nabi Muhammad. Bék tapeumalée Nabi singoh uroe kiamat. Pakon ék malée Nabi? Watée geusidang geutanyoe singoh, Nabi geudong di sampéng geutanyoe. Geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat droe keuh?" "Nyoe, ya Allah." "Pakon Muhammad le that desya jih? Kiban cara ka dakwah jameun idéh lam donya, Muhammad? Pakon umat droe keuh ilawan lôn?" Rasulullah mirah muka geuh. Nyang keujeuet weueh that-that Rasulullah. Mak, aneuk droeneuh meuseu ipeubuet salah, aneuk geutanyoe ipeubuet salah. Siapa pun kita punya salah, mandum tanyoe na salah, maka tugaih geutanyoe malam nyoe tataubat. Adék-adék meutuwah nyang muda-muda, bék lé tapeumalée Nabi Muhammad, hai adoe meutuwah. Sayang kepada Rasulullah. Tasayang keu Rasulullah, berarti lé geutanyoe bék tapeumalée Nabi. Artinya, jangan tinggalkan amanah Rasulullah nyang ka geuyue lé Nabi uroe nyoe tapeubuet. Nyang hana muphom tajak beuet tadeungoe. Di mana ada pengajian, hadirkan diri, ya adoe meutuwah. Walaupun sijeuem, walaupun 40 minét, dari sinan geutanyoe na peungalaman untuk tasayang keu Nabi Muhammad. Hai mak, neupeugah bak aneuk droeneuh, meunyoe iteubiet u luwa rumoh, ipakek bajée hana gét tutôp aurat, neupeugah bak aneuk nyan beugét-gét, "Neuk, lôn nyoe mak keuh, lôn payah kutanggong jaweueb aneuk meutuwah kah ngon Allah, payah kutanggong jaweueb kah singoh ngon Rasulullah, bék kapeumalée lôn neuk ngon Nabi Muhammad." Singoh geutanyong lé Nabi, "Nyoe soe po aneuk?" Geutanyong lé Allah Taala, "Nyoe soe po hamba Muhammad?" "Hamba Droeneuh, ya Allah." "Soe po umat?" "Umat lôn, ya Allah." "Man meunyoe teukeudi jih umat gata Muhammad, pakon dubnoe le desya jih? Hana irumpok taubat, peue hana tayue taubat jameun?" "Ya Allah, na lôn yue taubat. Leupah lôn woe bak Droeneuh, ya Allah, na ureuëng nyang menyampaikan cara bertobat bagi awaknyan." Geutanyong lom lé Allah, "Ikah nyak teuh ma keuh?" Pulan ya Allah, toh yah keuh, pulen ya Allah. Geuhôi geutanyoe mandum lé Allah Taala. Nabi Muhammad neukira ho geujak. Contoh mak meutuwah. Hai ho neuh. Contoh mandum, contoh. Contoh lahé. Pusoh-soh naudzubillah. Aneuk geutanyoe icok ata gob. Idrop lé ureueng. Itanyong bak aneuk teuh. Soe po aneuk kah? Aneuk si po pulan. Icok aneuk nyoe, icok aneuk tanyoe imé u meulasah. Geujak cok treuk geutanyoe lé ureueng gampông ramé-ramé. Ijak cok ma, ijak cok yah, mé u meulasah. Pakon payah tajak u meulasah teungoh malam? Karena aneuk geutanyoe teulibat dalam keujahatan. Geutanyong lé Teungku Keuchik Indra, geutanyong lé ureueng ramé-ramé, "Nyoe aneuk droeneuh nyoe, nyoe aneuk droeneuh ka icok ata gob. Maka payah neubayeue meuhana aneuk droeneuh ipoh." Kiban peurasaan teuma, tanyoe geusidang lam kawan ramé lé ureueng, i meulasah teungoh malam. Meunyoe tanyoe ureueng waras, tapeubloe lampôh, tapeubloe rumoh, aneuk-aneuk teupayah tabeuh, mandum Teungku payah tabeurangkat takeubah gampông. Kenapa? Karena kita tak sanggup menahan malu. Paki Nabi teungoh uroe kiamat. Meunyoe geutanyoe sayang keu Rasulullah, Nabi ka lheueh geupeugah, Allah Taala la Ghafurur Rahim. Tugaih geutanyoe mak beurtaubat. Woe bak haba bunoe. Kita ini sebenarnya penduduk syurga. Kalau kita ingin pulang ke syurga, maka jalannya masih terbuka. Jalan mantong na. Tinggai nyoe tawoe peue han. Nyang toh jalan woe dalam syurga. Cara woe, Rabbana zalamna. Akuilah kita ini pernah salah. Siapa pun yang berbuat salah, siapa pun yang terjebak dengan perbuatan yang haram, syedara meutuwah, hentikan kejahatan itu. Hai bang, meunyoe droeneuh uroe nyoe teungoh neumeukat ata hareuem, neupiôh keudeh syedara meutuwah, bék neubi ata hareuem nyan keu aneuk, bék neupeunajih darah aneuk droeneuh, karena kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Kalau kita sayang terhadap keluarga, jangan kotori darah mereka dengan uang haram. Apa pun bentuknya, bék neujok ata hareuem, bék neujok ata riba, bék neujok ata hana sah, nyang jeuet tapajoh, nyang jeuet tapeutrok keupada aneuk peurumoh, bék neucok bang meutuwah. Siapa pun kita, hentikan yang namanya kejahatan. Mak, bék neumeu'en lé ngon péng riba. Meunyoe droeneuh sayang keu aneuk, hék that bak tapeulahé aneuk nyoe. Bék neupeukuto darah aneuk deungon péng hareuem. Adak ban barangkaban phét sakét udeb lam donya nyoe, maka jangan hancurkan cita-cita mereka untuk masuk dalam syurga. Han jadeh tamong syurga meunyoe lam tuboh na darah hareuem. Nabi neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setetes darah daripada uang haram, maka neraka lebih pantas bagi kalian. Neraka itu identik dengan uang haram. Haram identik dengan dosa. Dosa identik dengan uang haram. Uang haram identik dengan neraka. Maka hentikan. Hai abang meutuwah, wahai siapa pun hamba Allah umat Nabi Muhammad, bék neubi ata hana beutôi keu mak ngon keu yah neuh. Meunyoe sayang neuh keu mak, sayang keu yah. Meunyoe beutôi droeneuh sayang keu mak, sayang keu ayah, bék neupeuhanco darah mak droeneuh deungon ata hareuem. Mak tanyoe baroe jih hana geubi ata hareuem keu geutanyoe. Geuilah daya geujak tumpah rata lungkiek. Geujak cutiet-cutiet bacut sapat, nyang peunteng beuhaleue. Ié susu keu geutanyoe beugeuteupeue bi, hana peureunah geubi ata hareuem lé mak teuh keu geutanyoe. Pakon geutanyoe uroe nyoe teuka rayeuk? Mak geutanyoe jameun geupeurayeuk tanyoe geubi gaséh sayang ngon ié mata. Pakon tanyoe syedara meutuwah uroe nyoe tapeukuto darah ma, tapeukuto darah ayah, tapeukuto darah adoe teuh deungon péng nyang hana geuizin lé Allah? Maka na cara untuk tobat. Hentikan itu kejahatan. Kalau seandainya ingin bertobat, maka bertobatlah. Man péng nyan ho kumé, Abiya? Teukeudi péng nyan ka le bak lôn, lôn kupiôh, han lé lôn. Karena neuraka nyan tutôp, barokon lôn frustasi lôn. Pakon frustasi? Mak lôn i rumoh sakét, biaya lôn peuubat hana. Ka lheueh lôn lakée bak hamba-hamba Allah, kujak bak syedara ma, syedara ayah ku, kupeuleumah ma lôn i rumoh sakét. Ipeugah hana péng, hai Abiya meutuwah, ngon ié mata kuwoe, mak lôn payah operasi. Mau tidak mau, lôn payah kutreun dalam buet hareuem, karena sayang keu mak, karena sayang kepada keluarga. Aduen, adoe, nyang droe keupeugah nyan ka seuréng lôn deungoe. Watée meurumpok seuréng lôn deungoe. Makanya, óh watée lé geutanyoe teujeubak lagée nyan, nyang sudah, sudahlah, bertobatlah. Péng nyan ho neumé, maka péng nyan seudekahkan kepada nyang berhak untuk disedekahkan. Nyang bék neujok keu masjid, nyang bék neujok keu dayah, Bék neujok keu meunasah, bék neujok keupada fasilitas agama. Maka péng nyan neumeureumpok deungon ureuëng nyang na dalam daerah droen, neutanyong ho neumé, maka droen aman. Rabbana zalamna anfusana. Sesalilah apa yang telah kita kerjakan. Allah pasti sayang keupada geutanyoe. Meunyoe watée ka lheueh tanyoe meunyeusal, tanyoe ka tatu'oh droe teusalah, tanyoe ka tateupeue droe teubeurmasalah deungon Allah, katakanlah pada Allah, "Wa illam taghfir lana," ya Allah, lôn ka lôn meungaku salah, ya Allah. Beuneupeuamphon lôn, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," kalau seandainya, ya Allah, lôn nyoe hana tem peuamphon desya, "wa tarhamna," hana neubi watée keu lôn, ya Allah Taala, dalam rahmat, nyang teuh rahmat, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Meunyoe hana neupeuamphon desya lôn, han rhot dalam rahmat Droeneuh, nyang teuh rahmat Allah. Hai bang, rahmat Allah Taala nyang kubri buet tanyoe na dalam iman, tanyoe na dalam Islam. Iman ngon Islam tidak akan bertahan kalau kita tak punya ilmu agama. Yang mengatakan itu siapa? Rasulullah. "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Beudôh syara meutuwah jak beuet. Meunyoe tanyoe ka tataubat, tanyoe ka talakée amphon desya, rahmat peurtama nyang payah tamita puroh droe ilée lam kawan ureuëng jak beuet. Pat nyang na beuet neujak, na beuet tauhid neubeuet tauhid, na ureuëng peurunoe fikah neubeuet fikah, seumbahyang nyang ka neukeubah neukada, meunyoe hana neukada, Nabi Muhammad teungoh geubeurpaléng muka bak droeneuh. Nabi ka lheueh geukheun, "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang dalam donya, adak beurangkaban hebat that kah dalam donya, maka lôn ateueh nama Muhammad, faqad bari'a zimmah, lôn leupas tangan deungon umat-umat lôn nyang hana seumayang. Mak, neupeugah bak aneuëk droeneuh yue seumayang, bék lé tinggai seumayang. Droeneuh nyang ka neutinggai seumayang neukada. Bak, bék neumayang ngon tinggai seumayang. Hana hebat geutanyoe le that tinggai seumayang. Meusaboh watée tatinggai seumayang, Nabi ka lheueh geupeugah, "Kalau ada umatku yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn ateueh nama Muhammad, saya tidak bertanggung jawab kepada umat yang tak melakukan salat. Han berlaku syafaat teungoh. Nabi ka lheueh geupeugah lé Allah, "Muhammad, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Peue treuk nyang gata peubuet uroe nyoe Muhammad, lôn ridha. Syarat Muhammad, peuingat awak nyoe lam donya, bék sampai hana seumayang. Meunyoe hana seumayang, Muhammad, maka awaknyan hana jatah syafaat nyang na bak gata. Nabi geupeugah pengumuman bék salah-salah. Trok bak tingkat Nabi geugaréh, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumbahyang ngon hana seumbahyang. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pakon geutanyoe han tatem seumayang? Berani mengatakan diri kita muslim, maka kita harus berani melakukan salat dan beubeutôi teungku taseumayang. Nyang peurtama, meunyoe tanyoe ka tataubat, insya Allah geutanyoe akan rhot dalam makrifat, ka roh tajak beuet. Meunyoe neutanyong lé droe malam nyoe, "Hai Abiya, sabe-sabe reuncana keuneuk jak beuet, tapi sabe-sabe óh watée kujak beuet nyan na kujak siat gadôh kulé lom." Pakon? Nyan na jawaban. Peue treuk jawaban? Droeneuh seundiri neutupat. Desya geutanyoe masih besar. Até geutanyoe mantong geulap. Keucintaan terhadap dunia masih besar. Nabi ka lheueh geupeugah, para ulama ka lheueh geusampaikan, "Ad-dunya zulmah," dunia ini penuh dengan kegelapan. "Wa nuruhu ilmah," cahaya menuju dalam kegelapan adalah ilmu agama. Maka syedara meutuwah, meunyoe ka tajak beuet barô lakée bak Allah, "Wa tarhamna, ya Allah, neupuroh lôn dalam rahmat nyang sebenarnya." Teuh rahmat, jak beuet ibadat, jak beuet ibadat, taubat, bék rhot dalam desya. Kalau tidak, lanakunanna minal khasirin. Nauzubillah, neraka itu akan Allah Taala kubah kepada geutanyoe. Hai tatheun syedara meutuwah. Maka oleh karena nyan, sigohlom terlambat, sigohlom geutanyoe tawoe bak Allah, ingat sikrek peusan Luqmanul Hakim bak aneuëk geuh. Hai aneuëk meutuwah, kheun Luqmanul Hakim beureuji bak aneuëk geuh, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata, li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuëk meutuwah, bék kapeuteulat ka taubat di ateueh keusalahan kah keu Allah, karena lôn takot kah aneuëk mati dalam keadaan tidak sempat bertaubat. Maka Luqmanul Hakim na pernah geupeugah bak aneuëk geuh, "Nak, aku kabarkan pada dirimu, Nak, dunia hari sudah mulai gelap. Dunia sudah diambang senja. Sebentar lagi, Nak, matahari akan tenggelam. Aku ingatkan kamu, Nak, cepat pulang, Nak." Kenapa mesti cepat pulang? Karena sebentar lagi akan datangnya malam. Cahaya matahari menghilang. Dunia akan berada dalam kegelapan. Aku sayang padamu, Nak. Kamu tak punya cahaya. Bagaimana kamu bisa pulang? Aku takut kamu terjebak dalam kegelapan." Kheun Luqmanul Hakim, "Kawoe beubagaih aneuk meutuwah. Uroe ka seupôt, siat treuk mata uroe ilôb. Ikah bak jaroe ka hana panyöt, takot aneuk meutuwah meuraba-raba lam seupôt, han trok kawoe u rumoh. Mak, donya keuneuk kiamat. Bak, maté geutanyoe karab. Taubat beubagaih, roh na gurée nyang geutem peubeuet. Jak beuet adoe meutuwah, jak beuet aneuk muda meutuwah, tajak taubat mak dan ureuëng chik meutuwah. Jak beuet. Pakon, sebentar lagi dunia ini akan gelap." Peue teuma makna gelap? Uroe nyoe lampu saboh-saboh ka leuet. Ulama sidroe-droe ka geuwoe bak Allah. Man ulama nyan soe? Ulama nyan adalah cahaya agama Allah. Cahaya donya, ileumé ulama. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Pajan geupeugah? Ka baroe jih. Kiban geupeugah? "Al ulama'u sirajum fid dunya wa masabihul fil akhirah." Ulama itu lampu dalam kegelapan, dan ulama itu adalah pelita di saat kita berada di yaumil mahsyar kelak. Tutue neuraka seupôt, ibalot lé asab neuraka. Kiban tajak, kiban cara tajak syedara meutuwah, amal teusapeue tan na inoe dalam donya. Maka perbanyak salawat, ngat bék tutong that teungoh uroe kiamat. Peuleueh seulaweuet, ngat meurumpok syafaat Nabi Muhammad, ngat meurumpok mat jaroe ngon Nabi uroe kiamat. Bék neujak peureumeun keu ureuëng peugah bid'ah. Orang yang tak percaya khanduri maulidan, peurayeuk uroe lahé Nabi nyoe sunnah, maka anggaplah mereka itu orang-orang yang belum mendapatkan hidayah. Bék lé tameudawa bak ata hana peureulée syedara meutuwah. Kafé uroe nyoe ka dipoh tanyoe ureuëng Islam. Kenapa? Karena kita hari ini serba lemah. Ekonomi kita lemah. Pakon lemah? Karena tanyoe ka tameukriet-kriet. Kita benci terhadap kemiskinan, tapi kita sangat malas untuk berbagi kasih sayang. Hana mungkin nunggu kemiskinan nyoe bisa terhilangkan kalau seandainya geutanyoe mantong tameukriet-kriet, mantong han tatem meubagi kasih sayang. Siapa yang punya harta, bagilah harta. Masih banyak orang-orang yang lemah yang ingin mendapatkan bantuan. Meunyoe tanyoe sayang keu Islam, sayanglah keu saudara geutanyoe. Al-Islamu kal jasadil wahid. Innamal mu'minuna ikhwah. Lagée nyan geupeusan lé Allah. Pakon tuwoe geutanyoe. Pat nyang ka sepakat, kerjakan. Intan teuh nyang gohlom pakat, maka pertimbangkan. Bék tajak meudawa. Kita benci terhadap kegelapan. Kenapa kita sangat sukar untuk menyalakan pelita? Meunyoe beutôi beu-e keu seupôt, pakon han tamé panyöt teungku sapo-sapo? Bék tapeugah kafé brok akai, tanyoe juga brok. Kafé musoh geutanyoe, dan bak geutanyoe juga na musoh. Peue teuma musoh? Musoh geutanyoe bakhil. Musoh geutanyoe keubodohan. Dan uroe nyoe geutanyoe nyang na beurlomba, nyang na susah teuma meutuwah, meunyoe aneuk tanyoe hana lewat bak sikula. Sikula nyan peunteng, mak. Aneuk-aneuk droeneuh ka neujak jok sikula. Ho nyang galak neuba. Biarkanlah anakmu menggapai cita-citanya. Tapi saya ingatkan, jangan sampai kita lupa menanamkan akidah pada mereka. Jeuet peutrok cita-cita aneuk. Hôi neujak, jak aneuk meutuwah. Ho peue teuma galak kah, peuseutôt hot kah aneuk meutuwah. Bék droe ka singoh jeuet ureuëng keucewa. Tapi droeneuh ayah, droeneuh mak, saya sampaikan, jangan kamu biarkan bék geutanyoe jok hak kepada aneuk tanpa melepaskan mereka, tanpa pernah kita tanam dalam jiwa mereka ilmu akidah yang dapat menyelamatkan mereka. Meunyoe kon ileumé agama hana soe jaga aneuk meutuwah nyoe, dunia ini akan selalu gelap kalau seandainya para pemuda tidak mau menyelamatkan dirinya. Kiban cara peuseulamat? Selamatkan akidah droe, selamatkan agama droe, selamatkan akhlak pribadi geutanyoe. Meunyoe tameutem-tem syedara meutuwah, insya Allah ke depan aneuk-aneuk geutanyoe para remaja masjid nyoe akan terus berjaya. Awak droe na neupeugét beuet, maka nyoe beuet nyoe neupeuudeb. Mak meutuwah, abang-abang banmandum, para teungku keuchik, rayeuk buet nyang geupeugét nyoe. Ilôn lôn pike antar desa rupanya kon. Geupeugah na geuundang balai-balai pengajian dan bahkan na lomba tahfidz, na baca kitab lain sebagainya. Rupa jih se-Dewantara bahkan na di sekitarnya. Maka kalau saya boleh meminta sedikit, untuk ke depan, neutulông syedara meutuwah malam nyoe tanyoe ramé-ramé. Na Bapak Camat, na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil, tanyoe na tokoh-tokoh di malam nyoe. untuk ukeue beusepakat beukompak. Rab thon 2021, watée droeneuh peugét musrendes, bék tuwoe neutuléh kon keu awak nyoe. Nyoe uroe nyoe panitia cukup hék. Nyang geupeutimang lé aneuëk nyoe, nyang geupeutimang lé aneuëk tanyoe ka adoe geutanyoe demi generasi ke depan. Dukung mereka, beri sokongan kepada awak nyoe, putra nyang muda. Meunyoe uroe nyoe ka tatem dukung deungon tajak tapeuramé nyoe, berarti aneuëk miet nyoe na seumangat. Teutapi óh watée ikeurija nyoe cula caloe hék. Kalau seandainya na dukungan daripada mandum gampông, na neukalon bang i Pidie, i Pidie mandum desa na perlombaan maulid, perlombaan musabakah mak i Pidie kok galak teuh. Mandum gampông na musabakah siminggu sapo. Iplot péng puluhan juta. Paleng kureueng dalam saboh gampông geupeuduek péng untuk keagamaan, untuk perlombaan TPA nyoe 30 juta. Nyan ngon péng nyan geupeubuet bacut-bacut. Uroe nyoe peumeurintah ka dibuka peuluweueng, geubi péng keupada geutanyoe gampông, maka perbanyakkan itu uang untuk agama. Keupeue fasilitas lagak-lagak that? Keupeue jalan lagak-lagak that lam gampông, seudangkan agama nyoe hana soe tulông? Hana göt nanggroe meunyoe anco agama. Imam Ghazali nyang peugah, kon lôn nyang galak that peugah haba. Kheun Imam Ghazali, "Ad-dinu asasun," pondasi awal adalah agama. "Wal harisu malikun, wal maliku harisun," sedangkan para pemimpin adalah para penjaga agama. Maka pilihlah pemimpin-pemimpin yang sayang kepada agama. Nyoe aneuëk miet nyoe calon-calon keuchik ukeue. Nyoe awak nyoe calon bupati ukeue. Awak nyoe calon gubernur ukeue. Meunyoe hana iteubiet mata uroe rot barat, meunyoe teukeudi iteubiet mata uroe rot barat, nyan ka kheueh tamupakat tajak ho laén. Hai peue tamusyawarah man panyang-panyang that. Dan meunan cit nyang dara-dara, jaga aneuëk dara nyoe beugét. Lam tuboh gata aneuëk dara, lam tuboh gata aneuëk dara na sifeuet nyang geupeugét lé Allah, hana bak makhluk nyang laén. Istimewanya kaum perempuan, mulianya kaum perempuan, karena droeneuh wahai ureuëng inong, droeneuh adalah tempat terlahirnya umat Nabi Muhammad yang bijak ke depan. Rahim neujaga beugét, bék neupajoh nyang kon-kon, bék neubuka aurat. Jagalah dirimu, wahai kaum perempuan, karena melalui dirimulah akan terlahirnya umat-umat Nabi Muhammad pada masa yang akan datang. Bak droe keu nyang muda-muda, aneuëk agam nyang mantong muda-muda, gata nyang mantong remaja, jaga darah keu adoe meutuwah, bék meujampu deungon ata hareuem. Ureuëng inong ka gét geutem jak beuet geutôb aurat, aneuëk-aneuëk dara ka ijak u dayah, maka mereka akan menjaga dirinya, akan menjaga anak-anak yang terlahirkan melalui rahimnya. Anak itu akan tetap baik kalau seandainya darah yang berpindah daripada rahim seorang laki-laki benar-benar darah itu suci, lepas daripada yang haram. Maka, bék singoh tameupeusalah-peusalah. Nyang ka salah, ka seb ék nan, tinggai uroe nyoe tapeubeutôi, bék lé tameudawa-dawa syedara meutuwah. Sebagaimana ureuëng jameun ka lheueh kuat, kuat mereka karena pandai. Kafé yo ureuëng Islam jameun, karena ureuëng Islam jameun kompak, di mana ada kesalahan, langsung geupeugét. Ureuëng jameun mak hana dendam. Nyang hana lé bak geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe putra, gaséh sayang berbagi harta, hana lé bak geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe putra, kepandaian yang bijaksana. Maséng-maséng carông droe. Saling dengki, saling iri, maka ini tak mungkin kita bisa maju. Hilangkan kedengkian, hilangkan permusuhan, bergandengan tangan, sama-sama geutanyoe menuju dalam kebenaran, mita ileumé agama beujai, mita ileumé agama nyang beutôi, bék terjebak dengan akidah-akidah yang salah. Insya Allah, dunia dan akhirat geutanyoe akan geupeumulia lé Allah. Hanya 'oh noe mak nyang dapat lôn sampaikan. Seumoga haba nibak malam nyoe na faedah keu pribadi ulôn tuan, na faedah keupada ureuëng syik, ureuëng syik banmandum. Intinya, kalau kita sayang kepada agama, jangan sebatas sayang di lidah, tapi sayanglah dengan perbuatan. Buktikan kita ini adalah Islam, yang Islam geutanyoe menyelamatkan nyoe, menyelamatkan geutanyoe dunia wal akhirah. Tidak akan selamat kita, orang tua, kalau anak kita terjebak dengan api neraka. Selamatkan mereka. Meunyoe peureulée beuseulamat droe, beuseulamat aneuëk. Meunyoe peureulée geutanyoe beuaman droe teuh, maka peuaman aneuëk nyoe deungon ileumé agama, peuaman aneuëk nyoe deungon akhlak nyang bijaksana. Rasulullah teuladan nyang beunar. Di antara ciri-ciri khas Rasulullah, "Innama bu'istu mu'alliman." aku ini Allah Taala utuskan untuk mengajarkan umat-umat nyang na inoe dunia. Tugas lôn," geupeugah lé Rasulullah, "ureuëng peurunoe hamba Allah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tugasku memperbaiki budi pekerti cucoe Nabi Adam, keturunan Nabi Adam, umat lôn, supaya mereka bijak dengan aturan Allah, bijak dengan aturan agama. Pandai tak beradab, bagaikan berani tak punya senjata. Carông hana seunjata, nyan alamat syedara meutuwah keuneuk ceulaka. Maka geutanyoe bék tapeucarông-carông droe deungon agama nyoe, nyang hana muphom tatanyong, nyang hana muphom tajak beuet. Seumoga buet nyoe, perlombaan nyoe membawaki kepada hal-hal yang membawaki kepada positif, bék na kecewa-kecewa, soe nyang hana meurumpok juara, maka kalian sebenarnya telah menang. Beuhe neuk kadang inoe ateueh nyoe. Ka mat miek, ka peugah haba, hana meurumpok piala, kah seubeutôi jih ka meunang. Kah seubeutôi jih ka beurhasil. Meunyo tayue ék abu droe keuh, gohlom teuntée keujeuet. Nyoe nyang hana meurumpok piala, jok i rumoh treuk. Ataupun, jok papa laén. Ét ka taék keunoe nyan, ka hebat keunoe. Meusoe-soe ék keunoe teupeudiyong nyoe. Peugét ramé-ramé, nyang ék meusoe-soe. Awak droe keuh ka lheueh ka ék, nyang ureuëng laén duek iyup. Dan meunyo bit tayue ék, ét nan geujeuet jak. Kon mandum ureuëng geujeuet ék keunoe.